Khulumkha, ang Khumtia Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabswk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Cha sal diporni dam chini jorani simi chengkha weekend curfew. Phainai tang sal phungni dam 6 jora tongnai o weekend curfew. Hasteo kwtal khe 138 lukurokni sago corona ni Delta Plus variant nukjakmani logi logi corona bemar manjaknairokni bangmari kuchugo kasamani bagwi cha salni simi Agartala Municipal Corporation o khobwi bebagwi 23 Municipal Council tei Nogor Panchayat amchaio weekend curfew phwnangnani uansukmung naharmani haste haphang. Huijak koktwmani bisingtwi Khowai hangkorni traffic DSP Bikramjit Shukla Das ni twijlmung bai cha sal phungo PB 13 AR 6245 marini khungsa SML truck malkhungo manjakha 42 packet sidi kwran. 42 packet bisingo tongo bebagwi 380 kg sidi kwran. Patimungo Surojit Singh tei Ranjit Singh mungwi Punjabni khoroknwino romkha police. Simlangni kwmawi thangkha khoroksa hamjakni mang kwthwi. Hor andaro Sabajani Simlangni ha khurwi tiklaikha mang kwthwi. Paithago Simlang ganani bolongo bwsak khaksa ri kwrwi khe mankha Banu Silni mang kwthwi. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Patimung cha sal phungo Biloniani Netaji Poli amchaio. High voltage pherangni taro gurti kwchawi pherang kusupjakmani bai thwimrajak bichi jugu umorni khoroksa chwrai mung Maruk Miya. Pherang kusupjakmani bai khamwi thangkha bwsakni joto richum. Patimung cha sal sarigo Bati Oboinagar amchaio. Haino hai phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwmakha 27 umorni khoroksa siklani langma, mung Radha Roy. Cha salo GB sakham nogo chokha Radha Roy ni langma. Abo hai kheno talsini swkango drugs chamani bagwi thwikhe Radha Roy ni bwta. Bujung Nogor Industry amchaini Dalbidal Rubber Factory ni ongkhormani twi haima tei rubber kosokni mwnama bai belaino jwngjalo tongo Kwtal Gamsa Kobra tei Judisthir kamino khobwi kaiba kaido kamini lukurok. Abo bai kamini bwrwi chwrairok dalbidal bemar manjakmani logi logi kosok bahai mwnamni jwngjalo thwina kosa chajak kamini joto lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha sal diporni dam chini jorani simi chengkha weekend curfew. Phainai tang sal phungni dam 6 jora tongnai o weekend curfew. Hasteo kwtal khe 138 lukurokni sago corona ni Delta Plus variant nukjakmani logi logi corona bemar manjaknairokni bangmari kuchugo kasamani bagwi cha salni simi Agartala Municipal Corporation o khobwi bebagwi 23 Municipal Council tei Nogor Panchayat amchaio weekend curfew phwnangnani uansukmung naharmani haste haphang. Corona virus ni chopropmao haino hai korom sajak haste. Kwcharo salbrwi salba hasteo corona bemar manjaknairokni bangmari tolao ongkhormani yagulo haino hai laithangnai salnwi saltham romwi hasteo corona bemar manjaknairokni bangmari kuchugo kasamani nukjakha. Obo bai haino hai kwmangmao kwlainani nangkha haste sakham bedek. Oboni bisingo kwtal khe hasteo 138 lukurokni sago nukjakha corona ni Delta Plus variant. Bebagwi 151 covid sample West Bengal ni Kalyani laboratory rohorjakmani bisingo 138 lukurokni thwio nukjakha Delta Plus variant corona. O Delta Plus variant swkangni plain Delta corona ni slai belai phan gwnang tei teibo daktino kaisa tei kaisa lukurokni sago solomani nukjakha. Oboni logi logi daktino chini lungs-o khlai mano infection. Oboni bagwino World Health Organization obono variant of concern mung rwmani koktwma. Hasteo kwtal khe 138 lukurokni sago corona ni Delta Plus variant nukjakmani logi logi corona bemar manjaknairokni bangmari kuchugo kasamani bagwi cha salni simi Agartala Municipal Corporation o khobwi bebagwi 13 Municipal Council tei Nogor Panchayat amchaio weekend curfew phwnangnani uansukmung naharmani haste haphang. Cha sal diporni dam 7 jorani simi chengkha weekend curfew. Phainai tangsal phungni dam 6 jora tongnai o weekend curfew. Dipor dam 7 tamkheno rajokhor aguli gwnangwi lahar brum brum ongkhorkha naimwthang bahinini adongrok. Kholobwi rwjakha rajokhor agulini joto phalnok, hatinok tei dalbidal manwi khwnwini phalmung. Kwtal khe corona bemarni o Delta Plus variant hasteni lukurokni sago solowi manya twi khe rajokhor tei joto municipal council tei nogor panchayat amchaio thepajakha kwrak naimwthang. दोपहर में 12 बजे से जो weekend curfew लगा है, तो हमारी जो पुलिस की टीम है, पूरा 11:30 को निकल गया था। उसके पहले हमने 10 ओ क्लॉक के आसपास सभी को अनाउंसमेंट के थ्रू जानकारी दे दी थी। अभी 12 बजे के आसपास मैक्सिमम दुकानें बंद हो गई थी। कुछ लोग अननेसेसरी घूम रहे थे और बाइक वगैरह, ऑटो वगैरह थे। तो अराउंड सदर सब डिवीज़न में 30-40 हमने ऑटो और बाइक सीज की है और 30-40 लोगों के आसपास हमने डिटेन किया। ओवरऑल सदर सब डिवीज़न में। और आपके माध्यम से मैं लोगों को भी कहना चाहता हूँ कि जो गवर्नमेंट ने गाइडलाइन निकाली है, वो आप लोगों की सुरक्षा के लिए है, कोरोना से बचाने के लिए। तो आप लोग भी घर में रहिए और सुरक्षित रहिए। पुलिस को और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को कोऑपरेट करिए। হচ্ছে না, তার জন্য আমরা চেষ্টা করছি যাতে যতটুকু পারা যায় দোকান বন্ধ করে এবং মানুষকে বাড়ি ঘরে পাঠিয়ে দিয়ে যাতে ভিড় যাতে কম থাকে এবং সংক্রমণ যাতে নিম্নগামী হয়, তার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। এখন তো প্রায় 1টা বাজে, এখনো যানবাহন রাস্তার মধ্যে চলাফেরা করছে। যানবাহন তো বিভিন্ন কাজে হয়তো তারা আটকে গেছে, তারা ট্রাফিক কন্ট্রোলও দেখছে গাড়িটা বিশেষ করে, তারাও দেখছে, আর আমরাও দেখছি। গাড়িও আধা ঘন্টার মধ্যে কমে যাবে আমার আশা। Phiyaba dagimung tei naimwthangno kiriwi simiya o bemarno kasunani bagwi sak baithang lukurokni se kotor saktharmung naharnani nangnai hwnwi uansugo hasteni sinai nuknairok. Rajokhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Khowai hangkorni traffic DSP Bikramjit Shukla Das ni twijlmung bai chasal phungo PB 13 AR 6245 marini khungsa SML truck malkhungo manjakha 42 packet sidi kwran. 42 packet bisingo tongo bebagwi 380 kg sidi kwran. Patimungo Surojit Singh tei Ranjit Singh mungwi Punjabni khoroknwino romkha police. Hatio manjakmani sidi rokni hati dor bebagwi 35 lakh ni swlaibo kwbang wngnai. Chasal aichugo Teliamura thanani police muktwrwi laiwi tongmani jorao Khowai hangkorni traffic DSP Bikramjit Shukla Das ni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Teliamura lahartwi chasalobo haino hai sidi kupulung truck malkhung lainani kok tongo hwnwi. Koktwma sokphaimani haikheno chasal aichukni simi Hawaibari laharo vehicle checking o achukha Khowai hangkorni traffic DSP Bikramjit Shukla Das ni twijlmung bai traffic ASI Indrajit Debbarma. Obo hai joraono Agartala bwkhakni phainai PB 13 AR 6245 marini khungsa SML truck malkhungo manjakha 42 packet sidi kwran. 42 packet bisingo tongo bebagwi 380 kg sidi kwran. Oboni yagulo Teliamura thanani police no rohorjakha koktwma. Patimungo truck malkhungni driver tei assistant Surojit Singh tei Ranjit Singh mungwi Punjabni khoroknwino romkha Telamura thanani police. Sir. हाँ? पंजाब, पंजाब। पंजाब में? हाँ जी। नाम क्या है आपका? सुरजीत सिंह। क्या माल लेके जा रहे थे आप? उधर से। त्रिपुरा से? नहीं सर, हमारे को नहीं मालूम, हम तो खलासी आदमी हैं। ओ, यहाँ पर हम आप लोगों की ट्रक पे क्या रिकवर हुआ? कैसे? क्या लोगों ने? नहीं, हमारे को नहीं मालूम सर। आपकी ट्रक में माल है और आप लोगों को नहीं मालूम? नहीं, हम कहाँ जा रहे थे आप लोग? हम कपड़ा लेके गए थे इधर से। अच्छा, तो कहाँ से कपड़ा लेके कहाँ गए थे? गोल बाजार में खाली किया था। गोल बाजार में? हाँ जी। कहाँ से आए थे आप लोग? ये गुवाहाटी से। गुवाहाटी से। और आप लोग जा कहाँ रहे हैं? ये पता नहीं ये कौन सी जगह जाना था, हमारे को तो इतना मालूम नहीं, हम तो अनपढ़ आदमी हैं। रणजीत सिंह सर। घर कहाँ है? पंजाब है। पंजाब में? हाँ जी। अच्छा, ये क्या माल लेके जा रहे थे आप? ये पता नहीं, मालिक का ही बात है, क्या करें। हाँ? क्या माल थे आपकी गाड़ी में? आप क्या ड्राइवर है? हाँ, ये दोनों ड्राइवर ही हैं। तो आप लोग ड्राइवर है और आप लोगों को नहीं मालूम क्या माल थे आपकी गाड़ी में? क्या करें जी, हमको तो कुछ और बोला था क्या। क्या बोला था आप लोगों को? हमको तो बोला कार्टून है खाली, वो लोड करके आ जाओ। कार्टून है? हाँ सर। तो ये आप लोगों ने पूछा नहीं ये कार्टून को क्यों छुपा के दे रहे हैं गाड़ी पे? नहीं सर, हम पूछा नहीं है। तो कितना कार्टून बताया था आप लोगों को? पता नहीं, 36, 35 इतना बता रहा था। अच्छा, अच्छा। और आप लोगों को कितना रुपया मिला ये कार्टून ले जाने के लिए? सर, हमको तो 10,000 रुपये का लालच दिया था, वो तो मालिक का क्या पता क्या चक्कर है। अच्छा, कहाँ जा रहे थे आप अगरतला से? हम पंजाब, गुवाहाटी जा रहे थे। गुवाहाटी जा रहे थे? हाँ। आप लोग क्या हर बार ये ऐसा ही धंधा करते हैं? नहीं सर, मैं तो पहली बार आए हैं, पहली बार ही। Hatio manjakmani sidi rokni hati dor bebagwi 35 lakh ni slaibo kwbang wngnai. Khoroknwino swngphilingmani yagulo police sawi mankha, manjakmani sidi rok Khoyarpur bypass road ni tei khungsa malkhungni loading khlaijakmani hwnwi. Oboni logi logi Khoyarpur tei Jirania amchaini kisaswk sidi baniya khlainairokni bumung mankha police. আজকে সকালে আমরা, আমি ট্রাফিকের, তেলিয়ামুড়া traffic ইউনিটের এএসআই ইন্দ্রজিৎ দেববর্মা এবং তেলিয়ামুড়া থানা স্টাফ, আমরা তেলিয়ামুড়া যে হাওয়াই ব্রিজ নাকা পয়েন্ট আছে, সেখানে আমরা ভেহিকেল চেকিং করছিলাম। আগরতলা দিক থেকে একটা ছয় চাকা ছোট ট্রাক আসছিল। এরপরে গাড়িটিকে আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পরে গাড়িটি থেকে আমরা টোটাল 42টি প্যাকেট, মোট 380 কেজি গাঁজা উদ্ধার করি এবং গাড়িটি থেকে দুজনকে আমরা ধরতে সক্ষম হই। স্যার, এই উদ্ধারকৃত গাঁজাগুলির আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম? বাজার মূল্য তো লক্ষাধিক টাকা অবশ্যই হবে। স্যার, যাদের ধরা হয়েছে তাদের নাম টাম কিছু কি জানা গেছে? এখনো তদন্ত চলছে, এগুলি পরে বলা যাবে। স্যার, কোন জায়গা থেকে মানে গাঁজাগুলি লোডিং হয়েছে, এ ব্যাপারে কি কোনো তথ্য রয়েছে আপনার? প্রাথমিক যে জিজ্ঞাসাবাদ আমরা করেছিলাম, ওরা বলেছিল যে খয়েরপুরের যে বাইপাস আছে, সেখানে নাকি কাল রাত্রে গাঁজাগুলি কোনো একটা ছোট গাড়ি দিয়ে এনে লোড করেছিল, এতটুকুই বলেছিল। কোন দিকে, গাড়িটা কোথায় যাচ্ছিল? কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যাচ্ছে? গাড়িটা, ওরা বলছিল গাড়িটা পাঞ্জাব যাচ্ছে, গাড়িটা পাঞ্জাব থেকে এসেছিল এবং এইগুলি নিয়ে এটা পাঞ্জাব যাচ্ছে। স্যার, এখন এখনো তদন্ত চলছে, এখন আমরা পাইনি, দেখছি চেষ্টা করে। Telamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang. Simlangni kwmawi thangkha khoroksa hamjakni mang kwthwi. Hor andaro sabajani Simlangni ha khurwi tiklaikha mang kwthwi. Paithago Simlang ganani bolongo bwsak khaksa ri kwrwi khe mankha Banu Silni mang kwthwi. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Patimung cha sal phungo Biloniani Netaji Poli amchaio. Phasal hor diporo simalwngni ha khurui sabojani mang kwthwi tikhlaimani patimungo uanama tei kwmangmao Biloniani Netaji Poli amchaini lukurok. Paithago chasal phungo simalwng gana gini bolongo bwsak khaksa ri kwrwi khe mankha Bano Silni mang kwthwi. Koktwmao saimanjakha phasalo Bilonia Netaji Poli amchaini Bano Sil mungwi bisi 65 omorni khoroksa hamjwk thwimani, thwinai hamjwk Boisnob dormo khlainaini bagwi Boisnob dormo o tongmani hai khe chasalo Biloniani Baros Colony simalwngo phobjakha bono. Phiyaba chasal phungo simalwngni ha khurjak nukha gana gini amchaini lukurok. Koktwma mankheno nukhungni borok bo thangwi naiba simalwngni ha khurjak. আরে ঘটনা হচ্ছে যে আমরা তো বাজার থেকে আইতেছি, বুঝছো? অনেকে কইতেছে কেউ বডি উঠাই লইতেছে। আরে বডি উঠাইতে, বডি, বডি নাই, বডি নাই। তখন দেখলাম যে, হ্যাঁ, আসো তো ঠিক, ওমা দেখি রে, এখানে হোল আছে, বডি নেই। যাই দেখি যে বাইরে ঠিক বডি পড়ে রয়েছে। তখন আমরা এর বাড়িতে ফোন করছি, আমি কি গো দাদা, আমার বডিটা দেখি বাইরে পড়ে রয়েছে। ওমা আসো তো ঠিক। এর পরে দেখি আমি ফোন করছি, সবাই আইছে, দেখলাম যে এরকম পৃথিবীতে আর মনে হয় প্রথম স্থানে। লাশটা কি পুরুষ না মহিলা? হ্যাঁ? পুরুষ। মহিলা। বিজুদার মা রে, প্রদীপদা, বিজুদার ফ্যামিলি। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হচ্ছে নেতাজি পল্লী, প্রদীপদার মা। তো সবাই কইতেছে, সবাই কইতেছে, আমরা সবাই আইতে আছি। হ্যাঁ, জলট্যাঙ্কি সবাই আইছে, আইছে মাত্র দেখলাম যে আসলে ঠিক তো, ওমা। এরকম ঘটনা ভাই পৃথিবীতে এই প্রথম স্থান শুনছি। আর এরকম ঘটনা আর মনে জীবন আর কোনোদিন শুনছি না বলে মনে হয়। এই জায়গাটার নাম কি, শ্মশান ঘাটটার? শ্মশান ঘাট হচ্ছে দেবদাস সম্প্রদায়। কারণ আমরা কোন জায়গার, জায়গাটার নাম কি? এটা হচ্ছে না, এটা হচ্ছে বড়স্থল দাসপাড়া 5 নম্বর ওয়ার্ড। একটা হচ্ছে মহাশ্মশান, একটা হচ্ছে দেবদাস। এখানে কি অনেক আগে থেকে কি এখানে দেয়, মানে? হ্যাঁ, এটা অনেক আগে থেকে, এটা প্রাচীন কাল থেকে শুরু হয়েছে। কারণ আমাদের বাপ দাদারা সবাই জানে এই জায়গার ভিতরে সবসময় এই সমাধি করে দেবদাস সম্প্রদায়ের যারা। আর আমরা সনাতন ধর্ম যারা, তারা এইভাবে দাহ করে। ঠিক, আমরা তো ভাবছিলাম এটা দাহ করে, যখন হোল দেখছে, আমার একটা বন্ধু দেখছে প্রথমে, তো কি রে, এরকম ভর্তি কি রে? কারণ তো সমাধি করলে তো একটা মাটি চাপা থাকে। এরপর আগে দেখে তো তার একটা সন্দেহ হয়েছে, তখন প্রদীপের বাড়িতে গেছে, আইসে, আইবার পরে দেখে ওটা পড়ে রয়েছে। আর আমি ভাই এটা জীবনে গতকালকে মাটি দিছিল কোন সময়? গতকালকে, গতকালকে মারা গেছে, ওনার সমাধি দিয়ে দিয়েছে। আজকে আপনারা কোন সময়? আমরা তো প্রায় 11:45টার দিকে আমরা তো দোকান বন্ধ করে আইতে আছি, 11:45টা পর থেকে এই ঘটনা শুনছি। হ্যাঁ, 11:45টা পর থেকে এই ঘটনা শুনছি। আজকে দেখছেন? হ্যাঁ, আজকে। কি মনে হইতেছে এখন? আমি ভাই, এটা আমি কিতা কম, আমার তদন্ত নিলে ভালো হইব, কারণ এটা প্রশাসনের একটা দায়িত্ব। আগে কি কোনো সময়, আগে কি কোনো সময়? না, না, এরকম ঘটনা ইতিহাসে পাতা ভারতবর্ষ স্বাধীন হয়েছে 47 বছর, কোনোদিন এরকম অনেক। জন্ম থেকে এখানে বাড়ি। আমার জন্ম তো এই লগনে, এরকম ঘটনা এই প্রথম, এই প্রথম। এই প্রথম। মহিলাটার বয়স কত হইব? ধরো, 60, 65, 60-65 বছর হইবে। কিন্তু এটা মানুষ, এটা আরে, এটা একটা বয়স্ক মানুষ। এটা মানুষ তো করছে, এটা 100 100। সমস্যা বলতে আপনার হারা কালকে এখানে একটা বডি পড়ে গেছে। দাহ কবর দিছে। দাহ করে গেছে, দাহ করে আর দাহনি না কবর? কবর। হ্যাঁ। কবর দিয়ে গেছে। আজকে এই 10, কখন কটা বাজে? 1টা বাজে। 1টা বাজে, একটু আগে। 9টা বা 10টা। হ্যাঁ, বডিটা মানে এখান থেকে উঠে ওখানে ফালে রাখছে। এরা বডি টডি যা পুঁততে আই, এখানে ভিতরে এখানে পুরো টুরে ওই সিঁড়িত না সামনে দাহ করে জায়গা, ইয়াতুন পুঁততে আই, এখানে সব ইতান করে খাইয়া টাইয়া এখানে পুরো রাখবা, বডিটা দিবার দেরি, এটা চিন্তা ছাড়া কোনো 7 দিন অনো গেছে না, কালকে দিছে আজকে। তখন এরা চিন্তা না, এরা বাইরে তো কইছে যে এখানে একটা বডি বাইরে একটা লোক আছে না, দুই ভাইয়ের ভিতরে একটা ভাইও আছে না। বডিটা এখনো হয়েছে না। বডিটা এখানে আসার পিছনে কারণ কি মনে হয়? কারণ এইটা বলতে, এটা মনে করতে বডি তো এখানে আমরা জন্ম পর থেকে যাই, এনে সব সবাই সৎ কাজ করে এখানে। আমি এরকম ঘটনা হইতে আর কোন সময় দেখছি না। বডি উঠতে তোমার এরকম বডিটা কিছু তো উঠতে পারতো না আমরা। হ্যাঁ, এত অনেক গভীরেই তো দিছিল। হ্যাঁ, এটা উপরে উঠে। কি হয়েছে? এখানে বলে কালকে একটা বডি আইনা খাদাইছিল। তো রাত্রে বলেছে বডিরে উড়াইয়া এখানে লই আইছে। তো মনে করেন এই যে একটা রুট রাস্তা, বডি এখানে বডি আনানোর লাগিয়া রাস্তা দিছে, তোমরা এই রাস্তা দিয়ে হাঁটতে হয়, ঘর দিছে, ঘরে গিয়া বসো, বিশ্রাম করো, সুন্দরভাবে বই, অনেকটা জায়গা দিছে, অনেকখানি জায়গা। বডিরে ঠিকভাবে তোমরা তার সৎ কাজ করো। বডি একটারে আইনবো, অতটুকু গাত্তি করে এটারে দিয়া যাইবো, এটা কি হিয়ালে তুলে না বাড়ালে তুলে? আপনারা কি মনে করতেছেন এখন? এইটা? তা তো কইতারি না, কি মানুষে উড়ে এলাইলো। না, বিকাল বারালে উঠাইলে, সেটা তো আর জানি না। অ্যাকচুয়ালি আমরা যেটা দেখতে পাইছি, যে ডেড বডিটা ওইখানে শিয়াল বা কুকুরে আনার মতন সম্ভব না। আর কিন্তু অনেক চাইতাম গেছি না। হয়তো এগিয়ে হইব, কিন্তু আজকে কত বছর আমার বা আমরার দাদা ঠাকুর দাদার আমল এখানে মানুষজন সমাধি করে, কিন্তু কোনো সময় আমরা শুনছি না এরকম গোটা মানুষ উঠতে। এখন এটা যদি শিকাল বাড়ালে উড়াইতো, তার শরীরে তো কোনো স্পট আছে কি না? নাই, নাই, সেটা নাই। তাহলে থাকতো। নিশ্চয়ই হয়তো এটা কোনো কারবার হয়তো হয়েছে কোনো একটা কিছু না। এটা কোন জায়গা এটা? এটা বরস কলোনি দাসপাড়া। আমরা এই তেমুয়ানিটা লইয়া বরস কলোনি দাসপাড়া, এটা এই এলাকা। এই দাসপাড়ার মধ্যে আমরা এই রুটটা দিয়ে চলাফেরা করি এবং এটা এখান, এই Simalungo kwrwikha Bano Silni mangkwthwi, biyango thangkha sabo twlangkha Bano Silni mangkwthwi. Obono twiwi kwmangmao kwlaikha nukhungni borokno khobwi kamini lukurok. Paithago simalung ganani kaisa bolongo bwsak khakchai ri kwrwi khe mankha o hamjwkni mangkwthwi. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha belaino uanamung. Amchaini lukurokni khakhamung obo bolongni mal matarokni samung ya hwnwi. Tamni bagwi hwnmani le bolongni manwi simalungni mangkwthwi ha khurwi tikhlai khe mangkwthwi bwsago kaisa ya kaisa mari nukjaknani kok tongmani, phiyaba mangkwthwini bwsago kwrwi mungsa warmani eba khichikmani mari. Haikhe sabo simalungni ha khurwi tikhlaikha Bano Silni mangkwthwi. Obono twiwi kebo srai srai ya kamini lukurok. না, আমি সামনে তো যাই নাই, আমি একটু দূর থেকে, তখন তো আমি সিঙ্গেল না, আশপাশে। কি ধারণা আপনার এখানে দেখিয়া, কি ধারণা হইতেছে? মনে হইতে বডির উপরে কেউ কোনো ওই আঘাত করছে। কি ধরনের আঘাত? মনে হয় একটা বাজে কাজ হয়েছে। অসামাজিক কোনো কাজ হয়েছে? অসামাজিক কোনো কাজ হয়েছে, আমার একটা ধারণা, আমি তো একটা মানুষ। না, আপনি প্রাথমিক যতটুকু দেখছেন এটা তো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কালকে তো আপনি পুরো আছিলেন। হ্যাঁ, কালকে শ্মশানে কবর দেওয়ার সময়। হ্যাঁ, ওখান থেকে আমি বাড়িতে গেছি। মানে বলা যায় কালকেও শেষ আছিলেন, আজকে শুরুর থেকে আপনি আছিলেন। হ্যাঁ, এখন তো আমি যেহেতু প্রথম দেখছি, আচ্ছা। আমি কেন এটা কইতাম না? কি হয়েছে কালকে, কতক্ষণে কবর দিয়েছেন আমরা? আমরা লাস্ট 5টার দিকে শেষ করে গেছি। বিকালবেলা? হ্যাঁ। বিকাল। কার দেহ এটা? এটা ওই ড্রাইভার আর কি, মানে এই প্রদীপ শীলের মা? হ্যাঁ, প্রদীপ শীলের মা। হ্যাঁ। তা এখন এই অবস্থা, কি অবস্থা দেখতেছেন? এটা তো আমরা যেখানে দিছি, এখানে যা জিনিস মানে লাশটা নাই, হ্যাঁ। যেখানে কবর দিছি, কিন্তু এর আরো প্রায় 30 হাতের দিকে বাইরে পাওয়া গেছে। সকালবেলা মানুষ দেখছে আর কি। কি মনে হইতেছে? এখন তো এটা মানুষের হাতে ছাপটাও পাওয়া গেছে, দেখা যাচ্ছে। মানে কোনো কিছু মানুষই করছে, যায় কিছু। কারণ যদি কুকুর টুকুর নিত, তাহলে তো কুকুরের কিছু কামড়ের দাগ থাকতো বা আঁচড় টাচড় থাকতো। কিচ্ছু নেই। নাই। কি উদ্দেশ্য মনে হইতেছে, মানে ধারণা করা যায়? কারণ এই শ্মশানে আর কোনোদিন এরকম কাজ হয়েছে না। মানে এটা কোন উদ্দেশ্যে তো বোঝা যাচ্ছে না। এটা এখন প্রশাসন থেকে মদ্যপান করব, তারপরে লাশের জায়গা যাইব। আর এবার ঠিকভাবে লাশটা ইয়ে হয় না। সব এখানে, এখানে, সব এই জায়গাটা চিনি। সব এখানে, সব। Patimungni koktwma mankheno amchaio phai sokpaikha police. Phiyaba police ni naitukmungo tamo ongkhorwi phaino obo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang. High voltage pherangni taro gurti kwchaui pherang kusupjakmani bai thwimrajak bisichuku umorni khoroksa chwrai mung Maruk Miya. Pherang kusupjakmani bai khamwi thangkha bwsakni joto richum. Sorni tar bai gurti chalokmani bagwi high voltage pherangni taro gurti kwchaui pherang kusupjakmani koktwma patimung cha sal sarigo Bati Oboinagar amchaio. Cha salo Rajakhor Agulini Bati Oboinagar amchaio gurti chalokmani jorao high voltage pherangni taro gurti kwchamani bai kirima singcha khe pherang kusupjakha bisichuku umorni khoroksa cherai. Mung Maruf Miya, pherang kusupjakmani bai khamwi thangkha bini bwsakni joto richum. Obo hai kheno pherang kusupjakmani bai yakung tolani haphano phatiwi thangmani koktwma. Oboni logi logi kotor kaisa pekhakmani khorang khnakha amchaini lukurok. Paithago thwimrajak khe Agartala GB sakhamnogo twlangwi thangkha bono amchaini lukurok. Bwsakni richum khamani logi logi khampurwi thangkha bwsak gwnangwi bini. Thwimrajak khe Agartala GB sakhamnogo kwlaijak tabuk bisichuku umorni o cherai. আইসাম, কই গো, আমার মাইয়ানি পড়ে আছে, দুইটা আইছে, আয়া দেখি কিতা, হে আছে, ওই যে গাছটি, কচু একটা গাছটি, আমরা কেউ ধরে, আবার দুধ একটা বেড়া আইছে, আয়া লইয়া গেছে, লইয়া গিয়া, আমি লইয়া যাই, দুধ মুধ ফালাইয়া থইয়া। এবার আমি আর বোধে দেখতে ফুলাটা এমনে বেক হয়ে রইছে। কিতা হইছিল? ঘটনাটা কিতা হইছিল? ও কারেন্টের ইয়াতে। মানে গুড্ডি উড়াইতে লইছে আর কি। গুড্ডি, তামার তার দিয়া। তামার তার দিয়া গুড্ডি উড়াইতে লইছে, এর থেকে আর্থিং পেয়া বাড়ি মারছে। আমরা শুনছি, ওই আমি তারাবাড়ি যাইছিলাম, তারাবাড়ির তাই গেছিল আমরা ভাই, তার লগে আমার লইছে, তো বদি চল যাবি না আমরা, তা আমি আইছি। তারা ঘরে বইয়া, আমরা দুই বেটি, তিন বেটি বইয়া কথা কইছি। এমন সময় টপ করে একটা আওয়াজ হইছে, আওয়াজ হইছে পরে ভাবছি গ্যাং বুঝি পড়ে আছে গা। তা আমরা কইতেছি গ্যাং মনে পড়ে আছে গা। দৌড়ে বাইরে হইছি আমরা, এমনি প্রচুর মানুষ বাইরে হইছে। বাইরে আইয়া যে পুরাটা ইয়ানে এই জায়গাটার মধ্যে এইভাবে সাইডটাইতেছে। ও 10-15 মিনিট হইবা, কেউ ধরতেছে না, লোক কিন্তু খুব প্রচুর এনো। এরপরে যে দুইটা ছেলে আইছে, করতে নি আইয়া কালো করে ছেলে দিয়ে তাড়াতাড়ি করে গামছা দা ভেজ দিয়া ব্যাগ দিয়া লয়ে গেছে। কইছে যে লয়ে যাই কতটুকু। কিভাবে হইছে দেখছেন নি? হ্যাঁ? মানে কি কারণে হইছে বা কিভাবে হইছে? না, না, এটা হইছে না। এটা উল্টা হইছে। তামাক, ও তারটা, গুড্ডি। গুড্ডি বানাইছে তোমার ডিব্বা দিয়া। ডিব্বা লোহার, লোহার। তোমার তামার তার আছে না, চিকন তার কি? পেঁচাইছে সুতার মতন। পেঁচাইয়া ওই তামার তার দিয়া গুড্ডিটা উড়াইছে, উড়াইছে যেমন তারও লাগছে, ওই তার নিয়ে শর্ট করে ফেলাই দিছে, বাড়িতে ফেলাই দিছে। কি নাম ছেলেটার? ছেলেটার নাম কি জানি? Tamani tar bai gurti chalokmani bagwi high voltage pherangni taro gurti kwchaui pherang kusubjakha hwnwi sakha kamini lukurok. করতো, আওয়াজ দেওয়ার পরে দৌড়াদৌড়ি করে আয়া দি বাচ্চাটা এমন করে গুড্ডি উড়াইতেছে তামার তার দিয়া। তো হ্যাঁ, রাতের যে নাড়াটা ছিল, নাড়াটা সব পুড়ে গেছে। হ্যাঁ, সারা পুরা শরীর আলুর শুকলার মতন শুকলে এনে সাইডে দিয়েছে। তারপর দুইটা লোক আছে, লোক এসে বাইকে তারা উড়ে এসে লয়ে গেছে। অন হসপিটাল গেছে এরা, অনেক তারা গার্জিয়ানে গেছে, অনেক কইতে পারবো কিতা হইছে না না হইছে। কোন সময় হইছে ঘটনাটা? এই তো এখন থেকে মনে করেন না 10-15 মিনিট। মানে আয়া কি দেখছেন বা কি শুনছেন কিতা? ওই তো শুনছি যে গুড্ডি উড়ে দিলে তামার তার দিয়ে গুড্ডি উড়ে দিছে, গুড্ডিটা ওই টাওয়ারটার ভিতরে লাগছে, লাগিয়েছে এরা, হে শর্ট খাইছে, শর্ট খেয়ে মাটি দিয়ে ফাইটটা গেছে গা, ফাইটটা হে মাটিত পড়ে সাইডে দিছে। আমরাও দেখছি ছেলেটা পুরাটা মাটিত পড়েছে, তারপর দুইটা লোকে এরা বাইক দিয়ে হসপিটাল লয়ে গেছে। এই ছেলেটা কি এই এলাকারই? হ্যাঁ, এই এলাকারই ছেলেটা, এই এলাকারই। নাম টাম জানছেন নি ছেলেটার? হ্যাঁ, নাম মারুফ মিয়া। বাড়ি কোন জায়গায়? ওই তো বাড়ি বাটিয়ানগর। এই জায়গাটার নাম কি? বাটিয়ানগর। আসলাম গরু। হ্যাঁ, কিতা দেখছেন? দেখছি, নাড়া উড়াইতেছে। হ্যাঁ। একটা বোমের মতন একটা আওয়াজ হইছে। ও আওয়াজ হইছে, পরে আমরা দৌড়াদৌড়ি করে আইছি। একটা ছেলে পড়ে রইছে, আবার আগুন লাগিয়ে রইছে শরীরের ভিতরে। আবার এর মামা ওই ইয়া দিছে, পানি দিছে। দিয়ে আসে রে, আমরা লগে লগে এরা কইরা হসপিটাল নিয়ে গেছে। কই লয়ে গেছে? হসপিটাল নিয়ে গেছে বাইক দিয়ে। কোন সময় হইছে ঘটনাটা? ঘটনাটা 10-15 মিনিট। আপনি কই আছিলেন? আমরা ওই ওখানে বই আসলাম, আমরা তিনজনে বই আসলাম। তখন দেখছেন? আওয়াজ পাইছি পরে আমরা মনে হচ্ছে বোম বাস্ট হইছে। আচ্ছা, আয়া কি দেখছেন? দেখছি, হ্যাঁ, এখানে সাইডে আছে। কি নাম এই জায়গাটার? চান্দিনা মোড়, কোম্পানি তো। চান্দিনা মোড় company. Bono kirima singcha khe pherang kusubjakmani nugwi kirima chawi nogo kharwi thangbaikha bini logio gurti chaloknai tei alka cherairok. Maruf simiya Rajakhor Aguli amchaio kwbangma nukhungni cherairokno sorni tar bai gurti chalokmani koktwma. Oboni bagwi jephuru phano pherangni taro gurti kwchawi haino hai tei kaisa patimung sitra patinani sep kwbang. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwmakha 22 umorni khoroksa siklani langma, mung Radha Roy. Cha salo GB sakham nogo chokha Radha Roy ni langma, abo hai kheno talsini swkango drugs chamani bagwi thwikhe Radha Roy ni bwta. Rajakhor Agulini goli goli ono manthogo tabuk yaba tablet tei brown sugar. Phekjaknai tablet tei drugs ni chopromao mokol phursa laijak tabuk hasteni siklarok. Cherairokni yago yago tongo tabuk yaba tablet, injection, syringe tei brown sugar ni kotra. Biyango thangwi sogwinai hasteni siklarokni thinangni lama. Obono twiwi belaino uanamao tongo hasteni sinai nuknairok. Oboni logi logi uanama tei kwmangmao drugs chanai cherairokni buma bupha. Cha salo haino hai phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwmakha 27 umorni khoroksa siklani langma, mung Radha Roy. Cha salo GB sakham nogo chokha Radha Roy ni langma. Obo hai kheno talsini swkango drugs chamani bagwino sak hamya wngwi thwikha Radha Roy ni bwta hwnwi sakha thwinai siklani buma. ডাক্তারে কিছু কইছে না, ডাক্তারে কইছে মানে হে যে নেশা করতো, হে তো খাইতে পারছে না ওই নেশাতে। কি নেশা করতো? হে ইঞ্জেকশন লইতো, কি কুত্তা বলে খাইতো, এই নেশা। বাড়িতে কি করতো? আপনার সাথে থাকতো? বাড়িতেই তো থাকতো, মানে সারাদিন আয়া পড়তো টাউনো, রাত্রে 9টা 10টার সময় হে বাড়িতে। বাড়িতে নেশা টেশা করতো নি? বাড়িতে অনেক সময় যায়, সেটা লেট্রিনে বইয়া বইয়া হে খাইতো, মানে ঘরে খাইতো না। কতদিন ধরে করতো? আমি দুই তিন জনে পিটা দিছি লেট্রিনেও, পরে তো বাড়িতে আর খায় না। এই টাউন খাইয়া খাইয়া যা, রাত্রে 9টা, 10টা, এটা কোনো ঠিক নাই। কত বয়স? ওর বয়স 20 বছর, 20 বছর। নাম কি? রানা রায়। বাড়ি কোনখানে? চারিপাড়া। চারিপাড়া। কি করতো? কেডা? সে? হ্যাঁ, রিক্সা চালায়। তো এই কবে মারা গেছে? কালকে। বিয়ে শাদী করছিলি? না। আপনার নাম কি? টিনা রায়। বাবার নাম? হরিপদ রায়। হরিপদ রায়। আপনি কি করেন? ইট ভাঙি। ছেলে মেয়ে কয়জন আপনার? আমার ছেলে মেয়ে পাঁচজন। বড় ছেলে এই নেশা খাই মারা গেছে। আমার ছেলে ওই নেশা খাই মারা গেছে। 7 মাস হয়েছে বড় ছেলে মারা গেছে। এই 7 মাসের ভিতরে হ্যাঁ গেল। 7 মাসে যে মারা গেছে বড় ছেলে, বড় ছেলে কি এই নেশাই করতো? কি নেশা করতো? এই ইঞ্জেকশন। সবাই তো কি আর দনে লই এসেছি, তখন তো পকেটেই আছিল ইঞ্জেকশন। দুনো ছেলে এই যে আরেকজন এসে একটু, আরেকজন শুরু হয়েছে। কি মনে হইতেছে, শহরে নেশা কি বাড়ছে, বিক্রি করার, মানে, নেশা কারবারি? নেশা তো সব জায়গা যাবে তো বিক্রি করতেছে। আগের তুলনায় কমছে নি? না, না, কমছে না। নেশা কমছে না কোনো। এই কথা আমি দেখি যেটা একটু, মানে আমি তো ইট ভাঙতাম যাই, তখন দেখি তো কোনো ওখানে যাই। রিক্সাতে নামি ওই যে লই আসে, এরা পকেটে ঢুকাইয়া জায়গা, তখন এই সাইডে সাইডে দিয়ে ঢুকিয়া। Drugs chanai siklarokni paithak ni kuma simalwng, obono twiwi kaham kheno saimano drugs chanai siklarok. Phiyaba waisa chakhe tei chayawi tongwi manyani bagwi salbrumno ma chaya hinkhe kobor se chasinai aphuru borok. Oboni bagwi buma buphani thani se tabuk bwsano mwthangwi narwknani bagwi nangkukmani kotor saktharmung. Oboni logi logi o phekjaknai drugs ni chopromao kasunani bagwi swkangwi phaina nangnai hasteni joto sinai nuknairok. Haiya khe belai mwnangmao tongo hasteni siklarokni thinang. Bureau Report, Chini Khorang. Bujung Nogor Industry amchaini Dalbidal Rubber Factory ni ongkhormani twi haima tei rubber kosokni mwnama bai belaino jwngjalo tongo Kwtal Gamsa Kobra tei Judisthir kamino khobwi kaiba kaido kamini lukurok. Abo bai kamini bwrwi chwrairok dalbidal bemar manjakmani logi logi kosok bahai mwnamni jwngjalo thwina kosa chajak kamini joto lukurok. Biyango thangwi eba sabono sawi mannai aboni yokmung, abono twi uanama tei kwmangmao amchaini lukurok. Borjong Nogor Industry amchaio dalbidal manwi khwnwi swnamani factory tei industry swnamwi tisajakmani yagulo Borjong Nogor Industry gana gini amchairogo kwtal khe kasawi phaikha kisaswk kami kwtal. Obono karwi industry swnamani swkangbo gana gini amchaio tongo kwbangma kami amchai. Phiyaba Borjong Nogor Industry amchaio dalbidal company ni factory swnamwi tisajakmani yagulo nukjakha factory ni ongkhormani twi hamya tei kosok bahai. Nukjakha chini tongkhorno belai hamya khlaimani. Obo hai kheno Borjong Nogor Industry amchaini dalbidal rubber factory ni ongkhormani twi hamya tei rubber kosokni mwnama bai belaino jwngjalo tongo kwtal Gamsa Kopra tei Judisthir kamino khobwi kaiba kaidok kamini lukurok. Obo bai Bodhjungnagar Industry amchaini Ramkrishna Rubber Industry, Hima Rubber Private Limited tei Palapili Techno Rubber Factory ni twi hamya tei rubber kosokni mwnamani tongkhoro kamini bwrwi cherairok dal bidal bemar manjakmani logi logi kosok bahai mwnamni jwngjalo thwina kosa chajak kamini joto lukurok. Tongwi se muchungliya oro o rugrai khe mela luman sabamani. O yang khibi hwno puchungino khibi kaham khe ba khupui khupui hwnwi se o koi jojak laiye kapse kokse wng laiye o dino bo song patijak la hwno. Hwnkhe khai bo mai chaphuru bo osanti mwnam mwnam phaio. Haikhe tongphuru bo osanti. Kaisa mwnam mwnam ang phaikha hangkha kai sini bohok kai gas wngya diba bisi bisi chai se kulmaliya. Amtwi khe ma tongsu. Tamo bisi mwnam bahai abo? Oro rubber phaimani no. Rubber bahai. Phai rubber bahai. Nongni moto ekdom gana. Gana, gana ni bising se tei bwswk kokha kai thambui phaimani, thambui phaimani alu kosok khibem tabsa alu kosok. Kwrwi phano o kosok komoliya thambui bo. Oh. Amswk rok wng tong mwnam mwnam kaha pede pede bahai. Mai chana phuru rogo bahai rok ma man? Mano, mai cha phuru bahai mano. Abono gas bo bohok bo kasa pore hamliya ta amtwi rok wng tongo doctor, doctor mama. Be joro joro o bahai man man bai bohok rok gas rok kata. Kata. Cherai khonai rok lo lum para rogo. Lumla sahna kulum mamang se. Oh. Ang bo tongwi se ko sawi kisa operation khlaina hinwi se abo tamo kaisa phano saklaini kwrwi ja hinwi ma kutung bole. Oh. Amtwi khlaiwi nor siya gajak de mwtwi khe tongwi ano to kulum mang se. Oh. Hwnkhe norok tamo khaina muchung? Chwng khlai muchung kha khe oboni kisa out khlai muchung o koi. O mwnam bondo khlaina muchungo. Bondo khlaina muchung ta. Oino jaga rok phano parani hachalo sei twlangnani abo hai ta. Sei para hachal o koi hakor khurpum poro khibi kaham khe ba chaya diba. Kasa pusikini rogo yang kheto rogo mai mui ma sara yabla no. Pusikini rogo khibi ta lawar bwtwi kheto rogo. Kheto rogo yang twi tor phai khe yang tongna ja kwrwi aboni kokhalai labro bwtwi aboni chali chali. Watwi waphur rogo tei bahai phaina. Tei bahai phaio. Nor phaio. Bahai phaita. Amtwi tongo. Bai ekdom bisi bahai phaima hwnkhe labar da phai. Labar. Labar bahai bisi phai. Labar, labar bahai. Hwnkhe tei khe sorongni khe taswk bahai kwrwi. Tei kaisa hwnkha khe wngko o Pran company hwnkhe aro to bibinno wngko manwi swnamjak ba. Hwnkhe ah jagani ene something bisiya kisa amo bahai phaio. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe tamo je company je borok factory borok ah jaga wngko khaiwi products khai products ni je wngko phaimani tamo hin bono bini ah je ros bwkap abo wngkha aro tamo pukura hai labar bwtwi kaisa tongo ah jaga o je sogwi tongo ah mwnam bahai gas chini yango sati hai phinjagwi phai. Chini borokni bwskango. Hwnkhe kebo soijo khaina mano maya. Chini mokol ba bono khugo andar thangma thangma de maida wngkha. Hwnkhe kaka para rogo cherai khonai rok abo hai bahai manwi kulum kwsa rok wng. Wngo. Wngo na? Kulum kwsa rok wngo. Mai chana phuru rogo ekdom bejal wngkha. Kwbai kwbai wngbaio atwi ta. Hwnkhe aboni bagwi tamo. O je company ni bahai no judi chini yango wngya twi khlaima hwnkhe belai kaham. Yango bahai phaiya twi khai para o. Abo twi ta. Chini yang para phaikha hwnkhe to chaya ble. Bwswk kilometer wngna o para bai company, labar company? Bwswk 3 kilometer. 3 kilometer. Ekdom gana. Ekdom gana. Hwnkhe mo aboni bagwi chwng tamo tabuk chini o hwnkha khe chwng parani wakhi tokhi pungkhi bahai rok bai khe to kom bes chwng to ang bai to aswk wngya. Borok bahai khe marak tok. Abo hwnkhe borokni bwskango waisa baino jemon tamhin bono wngko, wngko jemon taborokni jekunu ekta bahai ma hwnkhe borok munso hothat khasiya hai wng thangya da. Ate hing thango abo hai. Abo hai. Chwng to kaham nobar mana se chini right tongo. Hai phano tabuk o company ni gunui Delhi kaham chwng nobar manwi maya hama. Chwng bahai khe na mano, karon bahai khe chwng la nobar kwkhwrwk se chai tongo wngkha agino. Wngkha nobar, a nobar chini borok thani chwng dati ni action nungo. Chwng chwrai phangsni ma tongya. Hwnkhe chini oro iko twi soi se kwrwi kha, agi yang lunga twi haino kochok tongo. Twi rok bo nosto wngbai khe ta. Twi rok bo nosto wngbai kha. Kheto rokni. Pukhiri rokni. Kun phang kwrwi kha. Hwnkhe ekmatro tamo o company ni bisingtwi chini o gram onchol elaka prai no santa hwnkhe khub wngkho tong difficulty o. Difficult. Abo sana moto. Biyango thangwi eba sabono samani yagulo mannai oboni yokmung, obono twiwi uanama tei kwmangmao amchaini lukurok. Amchaini lukurokni o jwngjalno twiwi haphangni bwkhaktwi saktharmung naharnani bagwi koimung narwkha amchaini joto lukurok. Borjong nogorni simi Sanuni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglangmani jora tei bo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglangmani yagulo. How do you want to learn in life? Closed inside the four walls, thinking numbers and noting down words? Well, it can be. Or is it finding possibilities? Looking deep into your dreams, taking small steps every day, experiencing what you read. It's altogether being a different breed. You learn with fun. That's what you want in the longer run, right? Living life the way you want, learning from the best. You can never be bored. You just can't. So when we say, "How do you want to learn?" we just want you to leave no tables unturned. 'Cause we know you can learn anyhow and anywhere in life. But the best way to learn is here. ICFAI University Tripura. Life is here. Lenglangmani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Char sal diporni dam chini jorani simi chengkha weekend curfew. Phainai tang sal phungni dam dok jora tongnai o weekend curfew. Hasteo kwtal khe 138 lukurokni sago corona ni Delta Plus variant nukjakmani logi logi corona bemar manjaknairokni bangmari kuchugo kasamani bagwi char salni simi Agartala Municipal Corporation o khobwi bebagwi kaichitha Municipal Council tei Nogor Panchayat amchaio weekend curfew phwnangnani uansukmung naharmani haste haphang. Huijak koktwmani bisingtwi Khowai hangkorni traffic DSP Bikramjit Shukla Das ni twijlmung bai cha sal phungo PB 13 AR 6245 marini khungsa SML truck malkhungo manjakha 42 packet sidi kwran. 42 packet bisingo tongo bebagwi 380 kg sidi kwran. Patimungo Surojit Singh tei Ranjit Singh mungwi Punjabni khoroknwino romkha police. Simlangni kwmawi thangkha khoroksa hamjakni mang kwthwi. Hor andaro Sabajani Simlangni ha khurwi tiklaikha mang kwthwi. Paithago Simlang ganani bolongo bwsak khaksa ri kwrwi khe mankha Banu Silni mang kwthwi. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Patimung cha sal phungo Biloniani Netaji Poli amchaio. High voltage pherangni taro gurti kwchawi pherang kusupjakmani bai thwimrajak bichi jugu umorni khoroksa chwrai mung Maruk Miya. Pherang kusupjakmani bai khamwi thangkha bwsakni joto richum. Patimung cha sal sarigo Bati Oboinagar amchaio. Haino hai phekjaknai tablet tei drugs ni kobolmao kwmakha 27 umorni khoroksa siklani langma, mung Radha Roy. Cha salo GB sakham nogo chokha Radha Roy ni langma. Abo hai kheno talsini swkango drugs chamani bagwi thwikhe Radha Roy ni bwta. Bujungnagar Industry amchaini Dalbidal Rubber Factory ni ongkhormani twi haima tei rubber kosokni mwnama bai belaino jwngjalo tongo Kwtal Gamsa Kobra tei Judisthir kamino khobwi kaiba kaido kamini lukurok. Abo bai kamini bwrwi chwrairok dalbidal bemar manjakmani logi logi kosok bahai mwnamni jwngjalo thwina kosa chajak kamini joto lukurok. Tabuk koktwma sukrubwi. Mwktwrwini tablet chariwi bahamjwknono yakung yak khawi hamya samung khlaikha bwkra. Obo haino koksilchamung tisawi bwkra Shankar Debnathni mungwi Agartala East Bwrwi Thanao FIR khlaimani Priyanka Sarkar mungwi o hamjwk. Phiyaba tabukbo mungsa saktharmung naharya Agartala East thanani police rok. Obo haino koksilchamung tisawi khadomani kok saka hamjwkni nukhungni bororok. Lai thangnai Phalgun talo Priyanka Sarkar bai kaijakmani Shankar Debnathni bwsla Pranab Debnath. Phiyaba kaijakmani yagulono bahamjwkni logio samung hamya khlai phaikha bwkra Shankar Debnath. Obo simiya bahamjwkno mwktwrwini tablet charwui hamya samung khlaikha bwkra. Oboni yagulo bwkrani tongmungno twiwi khorang tisamani bai lai thangnai 21st June salmarini horo bahamjwk Priyankano yakung yak tei bukhuk khaui bini mamani nogo khiklai kwlangmani koktwma. Oboni yagulono bwkra Shankar Debnathni mungwi Agartala East Bwrwi Thanao FIR khlaikha Priyanka Sarkar. Phiyaba tabukbo mungsa saktharmung naharya Agartala East thanani police rok. Obo haino koksilchamung tisawi kha dumani kok saka hamjwkni nukhungni borok rok. খাওয়ার লগে ঘুমের বড়ি খাওয়াইছে, ঘুমের বড়ি মিশাইয়া খাওয়াইছে, বাড়ন্ত অবস্থা। ভাত বাড়াইয়া ঘুমের বড়ি মিশাইয়া রাখছে, মেয়েটা খাইছে, খাইছে, মেয়ে তো আর জানে না এই অবস্থাতে। এরপর তো মেয়ে এই বাথরুমে গেছে, বাথরুম থেকে এই আইছে, বাথরুম থেকে আইতে লইছে, এরপর তো লাইটটা অফ করে আইতে লইছে, এর মধ্যে স্প্রে দিছে মুখের মধ্যে, সারা শরীরে স্প্রে করছে। স্প্রে করার সময় অজ্ঞান হয়ে পড়ে গেছে গা, কোনো হুশ ভুষণ নাই। এরপরে তো 12টার সময়, এরপরে তো এরা 12টার পরে এরা এই মেয়েটারে হিয়ান থেকে এই হাতে পায়ে বাইন্ধা আইন্না ইয়ানে কিঙ্করের বাড়ি ভিতরে রেখে গেছে। এরপরে তার ভোর 4টার সময় ও আবার ফোন করে দিন গায়, তার নাম জানি কি? শঙ্কর দেবনাথ। না, তোমার তার নাম জানি প্রিয়াঙ্কা আইছে নি তার মামার বাড়িতে? তখন বলে, "না, প্রিয়াঙ্কা আইছে না। প্রিয়াঙ্কা আইলে তো আমরা রাত্রি আইব কিন্তু।" এরপরে তো যখন কইছে, এরপরে তো তারা কয়, "না, খোঁজ করে দেখো, তোমার বাড়ির আশেপাশে খোঁজ করে দেখো।" তখন আশেপাশে খোঁজ করে, তখন তাড়াতাড়ি করে উঠছে, উঠছে কিঙ্কর দেবনাথ, কিঙ্কর কি তোমার নাম? কিঙ্কর সরকার উঠছে, দেখে যে এই বেড়ার নিকটে পড়ে রয়েছে। আপনারা কি দেখছেন এই বাঁধা আমরা এই বাঁধা অবস্থা দেখছি। আচ্ছা। এরপরে তো সিটি মোবাইলে ফোন করছে, সিটি মোবাইল আইসে, আইয়া দেখছে, কয়, "দেখেন, এটা তো আমাদের ব্যাপার না, ঠিক আছে, আপনারা এফআইআর করেন, মহিলা থানাতে যান, তৎনগর।" এরপর মেয়ে তো অজ্ঞান, মেয়ে তো অজ্ঞান অবস্থায়, এরপরে তো এরা আত্মীয় স্বজন আইয়া মেয়েটারে স্নান করানোর কথা কইছে, তো স্নান করাইলেন মেয়েটারে, স্নান করানোর কথা কইছে মতো এরা বুঝছে না, স্নান করাইলেছে। এরপরে তো মেয়ে সেন্সলেস হই। এরপরে তো মহিলা থানাতে গেছি, গেছি মতন, এরপরে তো তারা কইছে, "দেখতে দিকে, দিকে, আপনি তাড়াতাড়ি মেডিকেলে লইয়া যান।" এবার তো তৎক্ষণাৎ জিবিতে লইয়া গেছি। জিবিতে লইয়া যাওয়ার পর এবার জিবিতে দেখছে ডাক্তার। এরপরে হিয়া নাই গিয়া তারা হুমকি টুমকি দেয়। হেন দেয়, হুমকি টুমকি দেয়, হের ভাতিজা আর হইলো মেয়ের জামাই। বা এখনো ঘটনা এতদিন হওয়ার পরও কি কারো কি পুলিশ ধরতে পারছে? পর্যন্ত কোনো কিছু ইয়া পাইতেছি না, সব বিচার ব্যবস্থা পাইতেছি না। আপনাদের এলাকাবাসী থেকে কি দাবি থাকবে? হ্যাঁ? কি দাবি থাকবে আমার প্রশাসনের? ন্যায্য বিচার পাইতে হইব। মেয়েটা কি করে এখান থেকে আইলো এবং কিভাবে আইনা রাখতে গেল? সেও এবার ফোন করে ভোরবেলা 4টার সময় কিঙ্করের কাছে, এই যে তোমার বাড়ি গেছে নি? মেয়েটা রাত্র 12টার সময় যদি হিয়ানে থাকে থাকে, 1টা অবধি হিয়ানে থাকে থাকলে, এরপরে এই 3 ঘন্টার ভিতরে মেয়েটা কিভাবে আইলো গেল, কেমনে আইলো, এটা একটা তদন্ত ব্যবস্থা চাই। পুলিশ কি ঠিক তদন্ত করতে পারতাছে নাকি? পুলিশের কাছে, পুলিশে তো কইছে, "ঠিক আছে, আমরা ভেরিফিকেশন করুম, দেখুম, তদন্ত করুম।" এখন পর্যন্ত কোনো বিচার পাইছি না আমরা। আপনারা কি চাইতেছেন? কি হইলে ভালো হয়? হ্যাঁ? আপনারা কি চাইতেছেন? হ্যাঁ, এই যে সুষ্ঠু বিচার চাইতেছি। কি করে এর বাড়িতে আইলো? 1.5 কিলোমিটার থেকে 2 কিলোমিটার হাইটা কিভাবে আনলো? আরো হে মানুষের কাছে কয় যে আমরা মীমাংসা করেছি, টাকা লুবো বলে আমরা মীমাংসা করেছি এর কাছে। হেও আবার মানুষের কাছে ইয়া করাইতেছে। হ্যাঁ, বিয়ের পর থেকে আমার শ্বশুর আমার সাথে খারাপ ব্যবহার, খারাপ কাজ করতে চাইতো, তখন খারাপ খারাপ উদ্দেশ্য ছিল, তখন খারাপ খারাপ কাজ করতো আমার সাথে, মানে বিয়ের 10 দিন পর থেকে। তারপর আমার শ্বশুর মানে কি একটা বড়ি খাওয়াইতো, আমার শাশুড়ি এরা বাড়িতে থাকতো না, আমার শ্বশুর এরা কেউ মানে শ্বশুর বাড়ি থাকতো, শাশুড়ি এরা যেত গা ননদের বাড়ি বেড়াইতো। আর স্বামী যেত গা কাজে, তখন কিন্তু আমার শ্বশুর কি একটা মোটা বড়ি খাওয়াইতো, খাওয়াইলে মানে আমি সারা দিনে ঘুমাইতাম, আমি কিচ্ছু করতে পারতাম না। মানে এ করতে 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 মানে অনেক দিন খাওয়াইছে। তারপরে মামিরে কইছি যে, "মামি কি বড়ি জানি আমার খাওয়াতো না।" মামিরে 3-4 দিন কইছি। তারপরে ওখানে যখন মামি গিয়ে জিজ্ঞাসা করছে যে, "এটা কিয়ের বড়ি?" তখন কইতেছে যে, "এটা মোটা হইবার বড়ি।" তখন মামিও কইলো, "মোটা হইবার বড়ি যাক, আচ্ছা।" এরপরে আমার বাচ্চাটাও নষ্ট করছে, এটা আমার শ্বশুরে আসছিল, খারাপ ধরনের কাজ করছে আমার সাথে। তারপরে শ্বশুরে আসছিল, শ্বশুরে কেউ জানতো না, কইছে কি, আমার স্বামীরা জানাইতাম না যে আমার বাচ্চাটা নষ্ট করছে, এমনকি আমার মামা মামিরা জানাইতাম না। আমার 8000 টাকা দিয়ে নিয়ে আমার এই কিতা বাচ্চাটা নষ্ট করছে হসপিটাল নিয়ে, নার্সিং হোমে নিয়ে। এটার সাথে কোনো ধরনের কোনো সময় রিলেশন হয়েছে নি? না, না। মানে হাজবেন্ডে খারাপ কাজ করছে না? খারাপ কাজ করছে না, কিন্তু আমার শ্বশুর সবসময় খারাপ কাজ করতো, মানে খারাপ উদ্দেশ্য নিয়ে ইয়ে করতো আর কি, মোটা হইবার বড়ি খাওয়াইতো, মানে প্রায় 11টার থেকে ঘুমাইলে আমি 4টা বাজে উঠতাম। আমার স্বামীও সারা দিন বাইরে থাকতো না, হ্যাঁ রে বুঝাইলেও হ্যাঁ বুঝতো না, কারণ আমি আর বুঝাইতাম পারতাম না, হ্যাঁ কানও কম শুনে, কথা কইতে পারে না। তারপরে কি আমার মানে সেদিন রাত্রে ঘুমের বড়ি খাওয়াইছে, তখন আমি আর কিছু কইতে মানে ঘুম ঘুম ভাতের লগে ঘুমের মানে ঘুমে মানে ঘুম আইতাছে, মানে আমি চোখ খুলে চাইতাম না, চোখটি অন্ধকার করে আনতেছে। তারপরে মানে আমি বাসন দিয়ে দিতে পারছি না। তারপরে কি, তখন আমি বাইরে গেছি, তারপরে আমি মাথা মানে মাথা ঘুরতে পড়ে গেছি, তখন আমার শ্বশুর আমি দেখছি না, মানে আবহাওয়া। তারপরে এখন আমার সকালবেলা সকালে উঠে দেখি আমার শ্বশুরই কাজ করছে, আমার শ্বশুর ছাড়া আর কেউই কাজ করছে না। আমার শ্বশুরের হাতে টাতে ধরছে, এদিনই খারাপ কাজ করছে। আমার শ্বশুর না ছাড়া আর কেউ কিছু না। তারপরে আমার মামার বাড়িতে হাত পা অবস্থা বাইন্ধা ফেলাইছে। তারপরে এরা ফোন দিয়ে আমার মামারা কয় যে, "কিঙ্কর, তোমার ভাগ্নি গেছে।" তাই এরা কিভাবে জানে যে আমি বাড়ির মধ্যে নাই? এরা ঘুমের থেকে কইতাছে যে, "হ্যাঁ, আমি না আইছি আর ভাই।" 4টার সময় কইছে। তারপরে এরা আইছে, আয়া আমার মানে চান টান করে লেছে যাতে কোনো প্রমাণ না থাকে। রাজেশে আমরা আয়া ঘুম মানে চান টান করে লেছে যাতে কোনো প্রমাণ না থাকে। তা আমার চান টান করা সারছে বাদে রাজেশ বাইর থেকে গেছে। তারপরে এখন আমি পুলিশের সাথে কমপ্লেন জানাইছি, পুলিশের মহিলা কমিশনের দ্বারা কইছি, সবার দ্বারা কইছি। এটা মানে আজকে 2 মাস কাছে গেছে, কিন্তু কোনো ইয়া পাইলাম না। ঘটনা মে মাসের 21 তারিখ হয়েছে, তার শুক্রবারে, তাও এখন কোনো খবর টবর পাইছি না। আমি এটার প্রমাণ চাই, সুষ্ঠু বিচার চাই। থানার থেকে আমরা ওই 2 দিন পরে পরে ডাকা, আমার মামা কাজ টাজ ফেলাইয়া যা, আমরা খুব ক্লান্ত হয়েছি গেছে থানার যাইতে যাইতে। বা যারা এই ধরনের ঘটনা করছে, তারা কি পুলিশ এখন পর্যন্ত ধরতে পারছে না? না, ধরতে পারছে না। এরা কিচ্ছু জিজ্ঞাসা করে না, খালি আমরা নিয়ে জিজ্ঞাসা করে যে আমরা প্রমাণ চা, প্রমাণ চা। আমরা প্রমাণ তো আমি নিজে, প্রমাণ আমি করতে কেন দেবো? রাত 1টার সময় কেডা আইব না প্রমাণ দিত? আমি তো প্রমাণ। তারপরেও কয়, "আরে প্রমাণ চাও, প্রমাণ চাও।" আমি কই থেকে প্রমাণ এনে দেবো? কেউ কি এক রাইত 1টার সময় কি থাকবো না? থাকতো না। আমি কই থেকে, আমি কইছি যে আমি নিজেই প্রমাণ। তারপরে একটা মানে এরা না জিজ্ঞেস করে, খালি আমরা জিজ্ঞেস করে, অপরাধীরা না জিজ্ঞেস করে, খালি যার সাথে ঘটনা হয়েছে এরা জিজ্ঞেস করে। তো কোন থানাতে তোমরা এফআইআর করছো এই বিষয়ে? মহিলা থানাতে। মানে এরা, মানে আমরা খুব ক্লান্ত হয়েছি গা যে থানাত যেতে যেতে। আমি এখন এটা সুষ্ঠু বিচার চাই। আমার শ্বশুর না ছাড়া এটা কেউ করছে না। শ্বশুরের সাথে আরো অনেক লোক জড়িত আছে। সুষ্ঠু বিচার চাই আমি। এই কেসটা বন্ধ করে তারা শেষ হ্যাঁ, টাকা দিছি, টাকার কথা কইছে 2 লাখ, 1.5 লাখ দিব, মানে আমরা নিরামিষ করলে তাম। কিন্তু আমি এটা সুষ্ঠু বিচার চাই, আমার মাও কইছে এটা সুষ্ঠু বিচার চাই, এটা আমরা শেষ করতাম না। Patimungo saboni cha chaya, khaknwi bwkhakno chaitugwi naitukmungni yagulo swrai swrai wngnai soi kubui patimung tamo. Phiyaba police patimungno twiwi mungsa saktharmung naharya hinkhe bokorong bachanai. Naharmung hamya kwbangma bororokni bokhorogo. obo tei sanani kok kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Cha salo Agartala Club Forum ni saktharmung bai haste sakham bedekni luajimungo Agartala Municipal amchaini kaichitham club tei school o khlaijakha vaccination camp. Abo hai kheno a salo Western Club o bo khlaijakmani vaccine rwmung camp. Cha sal diporo vaccine rwjakmani kisaswk thai berai naikha Club Forum ni ojamarok. Manjakha Club Forum ni achukphang Deepak Mojumdar tei Joint Convener Sebok Bhattacharjee no khobwi kubun ojamarok. Corona bemarni obo hai korom sajak jorao Agartala Club Forum ni saktharmung bai hasteni dal bidal club tei school rogo khlaijagwi tongo corona bemarni vaccine rwmung. Obo hai kheno cha salo Agartala Club Forum ni saktharmung bai haste sakham bedekni luajimungo Agartala Municipal amchaini kaichitham club tei school o khlaijakha vaccination camp. Oboni logi logi a salo Western Club o bo khlaijakmani vaccine rwmung camp. Cha sal diporo vaccine rwjakmani kisaswk thai berai naikha Club Forum ni ojamarok. Manjakha Club Forum ni achukphang Deepak Mojumdar tei Joint Convener Sebok Bhattacharjee no khobwi Forum ni kubun ojamarok. Club ফোরামের উদ্যোগে, মূলত ক্লাব ফোরামের সুপারিশে রাজ্য সরকার আগরতলা শহরের ক্লাবগুলোতে যে ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম শুরু করেছে, তার দ্বিতীয় দফা চলছে। দ্বিতীয় দফায় আজকে নিয়ে প্রায় 42টা ক্লাব, টোটাল 150টা ক্লাবের কাছাকাছি ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম হবে ক্লাবগুলোতে। এর মধ্যে আজকে তৃতীয় দিন চলছে, দ্বিতীয় দফার তৃতীয় দিন। তৃতীয় দিন নিয়ে প্রায় 42টা ক্লাবে ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম হবে। আমরা সমস্ত ক্লাবগুলো যেভাবে এগিয়ে এসছে ক্লাব ফোরামের এই আহ্বানে, এটা একটা দায়বদ্ধতা, মানুষের প্রতি ক্লাবগুলো যে একটা দায়বদ্ধতার বিষয় রয়েছে, এই বিষয়টা আবারও সামনে আসলো। এবং 100%, আমার পাড়াকে 100% ভ্যাকসিনেট করব, এই টার্গেটে কিন্তু সমস্ত ক্লাবগুলো কাজ করছে। আজকের পরিস্থিতি অনেকটাই ভয়াবহ, ডেল্টা প্লাস এসছে, কিন্তু করোনা বিধি মেনে চলার ক্ষেত্রে শহরের মানুষ, রাজ্যের মানুষের মধ্যে একটা অনীহা দেখা যাচ্ছে। নিজের মন খেয়াল খুশি মতো ওনারা চলাফেরা করছেন। এতে করে নিজের বিপদটা আমরা নিজে ডেকে আনছি। এখনই যদি সতর্ক না হওয়া যায়, তাহলে কিন্তু করোনার বিপদ সারা রাজ্যকে গিলে খাবে। সুতরাং এই পরিস্থিতিতে ক্লাব ফোরামের পক্ষ থেকে আমাদের আবেদন থাকছে, ভ্যাকসিনেট হন সবাই মিলে এবং করোনা বিধি মেনে চলুন। আজকে ক্লাব ফোরামের টিম, আমরা ক্লাবগুলোতে যাচ্ছি, যেখানে যেখানে ভ্যাকসিনেশন হচ্ছে। অলিক মজুমদার, ক্লাব ফোরামের যিনি প্রেসিডেন্ট, উনি আছেন। সঞ্জয় পাল, ক্লাব ফোরামের উপদেষ্টা মণ্ডলীর চেয়ারপারসন, উনি আছেন। সুব্রত দে, ক্লাব ফোরামের এক্সিকিউটিভ কমিটির মেম্বার, উনি আছেন। আমরা সবাই মিলে, তাপসবাবু আছেন ক্লাব ফোরামের সাথে যুক্ত, সবাই মিলে আমরা যাচ্ছি সবাইকে যাতে উৎসাহিত হয়, সমস্ত ক্লাবগুলো যাতে উৎসাহিত হয়, 100% ভ্যাকসিনেট করব আমাদের পাড়াকে, আমার পাড়া আমার ক্লাব, এই ধরনের একটা বিষয় নিয়ে আমরা সবাই। Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma amswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bangwi choyawi naitongdi Chini Khorang.